Kardom, neli Samson Teron lapen piningve talk show an Sixth Schedule ingdeng 66 kechoklo piningve lapen piningve studio along nangchetongdun, Sir Deuri Teron. Nangliphan tame chorolo studio along nangchetongdun apot lapen adunthu dothulang Philipson Rongpi. Alangli latum banghini ke alangli Manja penlo, alangtum banghini ke lasi chorolo alangtum aphan studio along chetongdun apot lapen dothulang Dilip Singh Milik, alangli ke Jaipong penlo, nangliphan tame chorolo lapen adunthu dothulang kepadusi Ajoy Singh Kro. Nangliphan tame studio along nangchetongdun apot choro parpiklo. Lasi ningve talk show an Sixth Schedule chihut chiput labangke ingdeng 66 kechoklo lasi non damthu philonang, lasi kechengsi itum kachethang kachimum kangtung abang ke lahenlo question. APHLC asong pen kopipilo kemangpon inglong arat apharman? Lasi nangli ta active, inut active member lo lapen lapu alangli tame active member lo lapen kadokave tame dak nangchetongdun an ke active member lo. Lasi nanglitum APHLC non, Kathar sir si jasemet japonlo, lasi alangli kemangpon ba nanglitum kemangpon inglong arat aphan kopipilo nanglitum laso aphuthak arat aphan pachini tha. APHLC pen kemangpon labangke nelitum lake kadokave tame thekdaklo. Lapen APHLC pen kemang la jasemet la, leaflet manifesto along sitame ketokpon do. APHLC pen jasemet kemangpon ke aphrangsi abangke ilitum 244A article, labangso article sitame longvek nangpo, Hemprek sitame, lapen Sixth Schedule, laso ajakong sitame chepangtangvek, chepherangvek long nangpo, lapen Servan Kep, labangso ajakong, customary law ajakong sitame ingtangvek nangpo, lapen eson abangke keche aso atum voter list abang amen ingthanvek nangpo halatum aphan aron ateng pen. Lapente ako dothulang, la longle phelang kadokave alangtum patta miyadi lahai nangkelongdun apot Sixth Schedule area abangke alangtum aphan ingthanvek nangpo. Lahelo nelitum abangke. Lapen isi, non, nangliphan si nang-arjupo. Non APHLC pen kengkang machijorpon ke lason kachijorpon thek ke mepik alamlo, lapen labangke rat atum aphan chubai bepinlo, la rat atum aphan inglong arat aphan paklardaklo. Neli tame ning aronglo. Lapen laso angbong penang an rat chari asong atum abangke lahai Sixth Schedule ateng pen, aron ateng pen lam kethan abang rat aphan paklardak ahe, distinctive kali atum abang, distinct kalidet. Lasi alangtum aphan kopilo nanglitum kipu kangtung, mate rat aphan pachini kangtung. Dei, political party, regional party atum ta do, lapen national political party ta do. Lasi kopi apotsi alangtum thandak ahedetlo? Kardom. Chorolo, alangli neliphan la, alangliphan kekroi lapen akai J.I. Kathar aphan kekroi abangke neli alangliphan mesen pu amonit, keproman long ba identity kipi abangke lahelo. Alangli Karbi arat la Sixth Schedule ahormu ta bang Bharat Swadhin kedeclare alogot si ilitum aphan tokpidetlo. Laso tokpidet puvoiphit sita lapen ke sorkar kechari ta angdeng dopiklo, ahi party ta hisap un-elo. Sita pen leader ta aphi-ong kethek abang tong onglo, lapen kitap pine along kethek long o. Sita laso thekjoi klem abang hai hi, rat aphan thanai hi. Ta non alangli, Ale, neli kachini kangtung abangke kopi apotsi political party dopik. Dei, sitame akaprek political party atum kopi apotsi amethang Sixth Schedule ateng ba constitution ateng chot thip pen rat aphan kopi apotlo lason klem nangji pu thanai hedet pu abang. Kaprek political party atum. Kopi apotlo nangli ne jongjong pen pu kangtung alangtum aphan. Kopi apotsi chot ahedetlo. Laso aphuthak si kachini kangtung. Oh. Alang ke monit kethun si dak lelok po. Sita non abang lason si than thurong ponte. Lasi lahai abangke kethek kere atum ta do sita. Haladak asahos kavelo isi abangke. Isi abangke, isi abangke amethang kethek apot rat pachini tu nalo. Karbi akhei abangke, chechinidetlo. Sita pu masi pu tangte pine a-magazine along, pine alo along abangke, anu kaprek kaprek ta Sixth Schedule apot ta tok. La, theklong long. Lapen te eson lam dak neli ningjedun ingtung lang labangso along. Jasemet ilitum political leader songja atum dak ilitum Karbi Anglong abangke, alangtum kamatha abangke labang kali. Alangtum abang kamatha abangke political leader atum pulotangte, la kopine constitution alam kethan, mate lason kitap pen alam kethan abang ke, lake latum ke lason keklem nangji atum kali pusi asonsi kipu ponpon. Latum abang ke kipu abang ke itum rong asor atum aphan hem nangpipo, pine domkol nang-epipo, pine development pipo, la-an vet latum kachini abang ke. Latum abang ke ako ajahak atum kipu thulang ke, lasi APHLC atum nangtum constitution alam kethanver nangne pu. Sixth Schedule alam ke lake political pacherap nangne ke pu. Sixth Schedule. Lake, Sixth Schedule masi lake political lo lake. Athe law along kopisi ketok ma, constitution along kopisi ketok ma, hala ke pa-implement ji ke ma lonte. Kalang, kalang. Rat pen, rat chari atum nangkokpo. Politics pen thursi, pehaisi. Klem nangkok-i. Kalang. Pupe de pini son son. Suppose isi alam lo. Non son ason ason alo constitution along kopi pini jokdunji pulo tangte ini pu jokdun thapre de longpo ma ilitum di. Kalang, kalang. Haladak hai pensi pini parliament along tame ingnidun pensi haladak a-decision kachingvai kadokave ta halaso amonit si ajakong dui. Lapen te ako hedi latum lason kangnek pon duthu ajahak atum abang ke. Lason ke khei a-issue pen political issue ke kaprek ke pu. Khei issue ke kaprek hala abang ke. Hala ke kopine social organization atum si klemchot nangpo. Halatum si ningjechot nangji. Lahai kitap pen kethanret nangji pulote rong kedam awareness program ke la political atum keklem nangji akam kali. Lapu jo. Lake kaprek political pulote inut chobai thekser nangpo, rat aphan chongthui thek nangpo. Lapen de ke parle parlo ningje thek nangpo. Pasung thek nangpo, lason atum si political kethur nangji, lapu jo. Lasi laso concept abang konat tong koso akitap along tong ketok ne la chobai thek-o atum si politics thur nangji lapen kesalak, kaiketa rat aphan kachojor atum si politics kethur nangji pu koso akitap along tong ketok ne. Hala abang neli tame chini tungduk, lang tungduk. Pening sedeng kak abang nangji, lapen rat aphan ta kadia un-edet, kanghon kangjinso kavedet lason atum nangji. Lake leadership a-quality masi avedetlo le lake, kanghon kangjinso ave pulote kosonlo dia chari pu lake. Di kali ma bathai. Lasi hala kaningje abang si lake, kethekthelo lake, hala leadership a-quality lapen aparta ilitum la kosonlo ove kimi atum aphan, bai student lo charli atum aphan anta, lasonsi kethan pon atum aphan ta. Lasonsi guide ta kepithu. Lasonsi lesson ta kethan pon nangtum ke lahai political pine alam ke lahai ke nangtum nangmathadun nangne. Lake henopik ahormu lo laso ahormu ke pu. Bhari ke heno ahormu lake pu. Lason kethan pon po. La, ke parlin rong lo mati, konatsi pini la. Politics is a dirty game pu apotsi halatum abang ke laso alam ningje pondet lahai. Sa ahokpet alam abang ke non penang an kethekser political leader atum ason, APHLC along kedo atum ason ke. Latum ke clean politics si pathu mati. Sixth Schedule non anta rat atum aphan pachinine, lapen ke rat atum aphan pachinidetlo pute, itum a-an avedetpo, lasonsi chematha rong atum abang ke. Kadokave ta thek-etpo, anpe itum chongthu ethai avedetpo, lasonsi kematha. Lapen neli laso alam ako pudun thekte ilitum dak Karbi Anglong headquarter ilitum Diphu lo. Diphu ke non town ta thepiklo pulo. Tame dak ke kitap ason ason ta dak kejor nangji adim lo mati. Tame ilitum la Sixth Schedule akitap dak jongsi ridam te dak longle. Lapen lapu Indian Constitution akitap tame lapuson akitap ilitum dak longponpedet. Lapuson jo. Lahai kopi apotlo itum dak lahai si dak nangbi nangpo mati. Lahai anta nang dak jorjedet ke. Neli ridam le batai si dak ridam pen lahai panchayat apot anta ave dak nangpidunde. Oh, neli lapuson penang jo. Ang ding lo kiri. Kalang, kalang. Sixth Schedule kelang. Election kopi ahormu ma netum ta chini ingtung, lasi lahai akitap nanglitum vanthap order pidun tame vanve. Lapuson jo. Chinidetpo pulo. Neli kachini ateng pulote la kopi apotsi la Diphu ahithi along, Diphu abang ke Karbi Anglong headquarter lo mati di. Laso headquarter along abang jongsi la Sixth Schedule la, jitu la constitution nangketokpi ilitum Sixth Schedule kacherai komji alo abang. Jongsi kadokave a-Karbi mate non-tribal atum aphan an jongsi la joike pen dak kenam along avarsai pidet pulo tangte latum methang aron, mane chechinidetpo. Laso aron jongsi chechinidetlo pulote non-tribal atum sitame methang a-power abang chi-use longpoppo. Lasi labang Bongo Sena atum si keklem tahai po. Lasi Karbi atum ta book stall do, neli chini ateng te hithi along ta non di stationery a-shop jo la pipine pencil pen chenglok, rubber pine kejor dukan so gula so dolo. Lasi alanglitum ta capacity dolo lahai kitap pine kebi ke. Lasi chuning rilo alangtum aphan tame lahai kitap aron atang abang vantheklo pute itum mesenpo. Lapen isi manghumeme alam, constitution pulo tangte lake isi adet kechari aron lo mati di. Labangke joike pensi jor nangji apotlo. Non la itum council a-code pu di. Council aron konsi nai ma, council a-code pen a-rule pu di. Ha dam ke si itum Karbi atum jongsi nangji pulo tangte application chopi nangji lake. Application pi tame, pidet voiphit tame itum longledet athek la-an jo. Lasi koson do hala, laso aphuthak application kipi nangkok ne. Ahokpet ke lake isi hala council adung along masi isi library ason bisi hadak si bor application pipe. Athe itum ke Sixth Schedule area pu tangte lake kopi akam si application kepi nanglang. Abangphutin tame chini lap si kenangpo lake constitution ke. La-an lo pute itum Sixth Schedule ta chinipo lapen itum ekhai tame rengpo lapen jokvan atovar nangtum pon thekpo. Lahenlo. Sitame ladak abang application kepi nangkok ke dak pine akheno dokok apot ma dak. Lata thek neli kachini amdeng de lata thek. Ako jongsi ahok mesen pulote lahai constitution ke non itum lahai kenam tame. Guwahati pen pusitame Shillong pen si lahai ke itum application pi nangne mati. Nangne. Sitame lasi akethe lo bo legal framework ke lalo mati. Autonomous Council ko pen apar tame. Lake ahok alam lo lasi. Kalang. Lasi neli choningri kangtung abangke la Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum tame la application pi nangne pin pen Karbi mate Inglong aso atum aphan ke anam ke pa-en nang tima. Kalang. Print nangkok apot lake alangtum tame anam pa-en nangkok an mas tame la jordun nangji. Jordun pen alangtum tame rat atum ta namponlo pu tangte chipurpo. Kopisi arlo kedo ma haladak me heno abangke chinipo. Chinidetlo pulo tangte itum emethang ke konatsi kechok ma chokche ma hadak abangke itum lake chesong thekpo. Lahenlo neli choningri kangtung. Lapen council neli aphan karjudun nangtung abang la Sixth Schedule akitap pu abang la council pen jitu la district library pu dodo mati. District library along joike pen kopi pusi la council asor atum la anut mane ili kelang ining hanghang atum aphan kopi pusi kipi avarsai avedet la. Lalo lasi kechinine lo pulo tangte avelu ke ador ko-an ma itum chinidetpo ke. Ko-ansi ador kethe ma. Lasi jongsi lahai chini, kachini pusonte alangtum chini peme pusonte komantu ne pensi lahai ke bang bi aji pulo chomang dom ason di, bang library along bang pen tuni. Class 8, class 9 aso an tame, asomar atum tame, Sixth Schedule pulote a-meaning hedi nangthandetji, chomang Garo atum ke, bang la-an lo develop. Tame itum Karbi atum pini, saru saru atum ta chinine Sixth Schedule pima. La-an lo. Bang ke class 8, class 9 atum si bang ke hedi kethek. Pulote matha ko-an he cheprek. Lahenlo bang ke paphrang dunbomlo. Lahenlo itum charli pon nangpo, itum kedamtang ke, itum asongjapo atum nangkejapon thekthelo. Lasi non pen abang ke itum chethan ponbom lonang, lapen chimun ponbom lonang, la-an lote itum thekpo lapen thekvekji pusi neli mathadam. Lasi non damthupin lonang, labangso question neli arju ponthulang. Karbi atum kecheng malom ke ajat kachesong tame mesen asonsi itum theklong. Di, anuttin ta khei sentiment lo ya, nangli punon, pu alangli punon kadokave pining meda chetong an tame, ekhei aphan kachinghon atum saise lo, lapen ekhei aphan pulote thi burbur tame chesongpo pu atum saise lo. Sitame kecheng alom ke mesenpo, hala angbong malom mate kejut alom abang ke kachekak lason dokok kati. Lasi laso aphuthak nanglitum, kopine nanglitum ahin pen jongjong pen kachini dam kopine doma. Kopi pusi monit atum chekak dak kati. Laso aphuthak ke. Ladak ke neli kematha dam lapen kechini ateng ke la ASDC leadership ahut ta lason chethanlo je election kethurdun nang ma thur nangne ma, thurlote lason lason lake sorkar apham lo pusi pu. Halabangso apham ephan leadership nangpi mesen ta, hala nangthandun ta, Central Committee pulo ba election kethur kangtung atum lo, latumsi thurpo, aphi abang ke upai avedetlo, la democracy aron pen election thurthe te itum a-CM mo khali lo pu thurdet aphi abang ke ako apham kedan ta methang. Lo lason jo. Lasi neli ke manghulo la non aphi aphi ke matha parsik si. La non kedamtang, kecharitang ke ASDC ta nangnelo, asong kaprek kaprek sita. Lasi hala dang damlo pote tangka poisa kadokave ekdom free. Dak ke ajat ta do-et. Dak ke besa nisa tangka poisa enghoi kadokave. Lahai abang chi-ung tum tidak. Lasi rat abang aphan anu kaprek kethek re atum abang chinidunde nang pusi paturong titi ma pu. Laso alam apot ma pu. Lasi mathalo, neli ma isi neli kachini ateng ma neli jongjong pen he, nanglitum kopi dam matha ne tame neli kachini ateng pulote, la keche atum, la thekser thekser atum hedi, re muchot chot atum si la nangludun chok ati. Ilitum kedamtang ko-an penta nelitum hang thekthelang, halaso ahut sitame movement pu, penang an phurkimo longle lang am tame itum theklong. Sitame aphi lote itum chekak dak ati. Lasi hadak kachekak longpop tame hedi keche atum si ludun chok ati. Kalang la. Hala party amen pen ludunpo kecheng ke, mepik asonsi chekrongdunpo, sitame kejut ahut ke, alangtum abang pine bidi langno pen apot chekak dak ti. Lasi laso abang ke ilitum non pen abang ke itum charlipon pame masilo. Laso akeheno bidi abang hedi, kalang la. La keche atum pen, inglong aso kalidet atum pen jirpo kachibi ke phere meme alam lake. Alangtum athak abang ke mepik ta hemi. Hai mene sitame arlo abang ke ingsu ason hedi ho pu tarprang. Phere me. Lasi keche atum pen abang ke itum jirpo kachibi tame chere masi. Lahenlo. Lason lo. Jirpo athak ke jirpo lo, aning arlo ke dan oksuk. Kalang lo. Lake ahokpet lo. Arok atum ke. Lapen inglong aso isivet eklaivet chelang, do nangpo. Dora. Itum aphan adim aklong anta ipipe dena puke matha pen masi. Kalang lo. Lasi la halatum abang ke lasi. Isi asong along lote, mane ajirpo khas dolo pote, chelangdunpo, jatdunpo, ang laso lasi chelang pen membership enunpo, ang aphi abang ke, kebahagi aphan pajibong abang si bor-ipo. Inglong aso atum ta aphong aphong lo mati. Bang si nangthak lahai nangpacharvo ron nangpado ta, itum methang ning hang pen kali lake. Lasi halaso kachinidam abang ke itum ta le nangpo pu abang lo non abang ke. Government agent lo, directly. Agent lo ladak. Lasi itum aphan kopine abidi pen po itum aphan nangchekak dak ati. Lasi chi itum Karbi atum ta chingrum thekthedet lo mati. Ana jir kiding ta. Inut long hodam po nangli thekmu, inut po hola thekmu, hala abang thekmu chole pupo hedi. Anuttin ta jo, amethang leadership piloma, kar-i pen ajok hedi ho, aman chipingtungtedetlo. La, la-an lo, je, ake thek hiyan lam pachimum ingtungte. Pachimum ingtungte. Thakdunpo, ani thakdunpo ke halatum abang si, thangta kali, puson khindedunpo. Piloma, use det, utilize det puson nangthaklo. Lasi labang ta itum chere pon nangpo. Lapen non damthunang, ilitum aphrang phrang APHLC asongja atum nangkethan tekang lapen nangkejapon ateng pen kam klempon poma. Labang ke ne jasemet, lapu nangliphan si arjupo Teron sangho aphan. Lasi dove hata nelitum laso apot chingvai ponlo Article 244A ke hala India's Constitution kecheng ke draft ahut pen le kejokpon kali laso ahormu abang ke. Lasi 1969 ahut si kejokpon pusi, Indira Gandhi Prime Minister kedo ahut pusi, hala history phurkimo along ta lamlo, ako la Sixth Schedule along ta do, with effect from pu 1969-70 along si la kejokpon Constitution along. Lasi halaso ahut abang ke autonomous state ke dengdundedetlo, election pen kehai atum asongja atum abang ke dengdundedetlo, lapen aning kehang atum abang ke aning hang-olo, voiphis name election abang remdet amatsi latum ke democratic ateng pen ke hala Prime Minister atum ta election kerem atum alam abang karjujedetlo. Lasi itum autonomous state tame chevar chorlo. Lasi hala pabeng tekang hoi di a provision abang ke bi pilo tema, atovar abang ke. Mo aphi tame autonomous state mate Article 244A ke pachehang nang lapen kelong nangji ta odo pusi Indian Constitution along tokpondetlo. Lasi tok ke tokpondetlo sitame non kepachun hala aphrang itum la APHLC asongjapo atum nangkejatpon atovar kepapleng hoi asai mate akam abang non nanglitum paplengponji aphan kopine kachesik dolo ma mate ko-anlo nanglitum ning aklong pen klemponpo ma la Article 244A kepachunponji aphan. Nanglitum aphan choningri ke. Lalo la dak ilitum bazar lo, asongja lo, lapen candidate lo, non abang ke candidate pule ahok lo labang ke, lasi alangli keklem lahai si, APHLC kadokave aphrang aphrang, tita bihek sita arjulonglo halaso ta, neli ta, sa neli APHLC member ke NLC statement si. Lasi la script pen hang rap. Roman script. Roman script. Lahai laso ahut abang ke, lasi neli along pen tini neli ke rat aphan ta than thanlo. Je halaso ahut ahomoisya lasonlo Assam Language Act 60 pu assembly wai pon ateng pensi. Lasi all Assam abang ke si sulipo ketok kelang ke symbol kute ta pusi student abang netum ke inglong support, netum script abang ke inglong. Lasi Mikir Hills, halaso Mikir Hills langpo. Ajat le kita English pensi tok nangji. Pulo laso kechesong ahut ta dolo. Sita halaso kechesong ahut neli kethekdun pen abang ke Bapuram Singnar helo along along meeting laso neli. Kalang, kalang. Student life ke Bapuram Singnar si second leadership lo ne pine aphrang atum abang ke lake. Second batch pusi arjulo. Second batch pulo. Second batch lo aphrang atum abang ke. Laso abang lo neli khudun pen ke. Lasi laso hala neli thihek abang kachini kangtung ke hala Article 244A abang ke jok tekang choklo mati 1969 dei. Lasi non abang ke hala ke papleng hoi apot papleng peme pu ma. Lahenlo thihek abang kachini kangtung nanglitum aphan. So asai mati so akam abang. Lake, lasi akimi along chelanglo, lasi lake papleng nangpo. Papleng, papleng vek lapen dei. Paplengji pulo tangte electoral policy nangkok apot, lasi non ta candidate ta man nangkoklo. Kalang, kalang. Thur nangkoklo, lasi kedamtang January 13 arni ke ta itum seng 21 arni ta paplanglo. Lasi, laso asong along abang ke, kadokave Karbi atum sitame, bang Inglong aso atum an tame, jongsi ahokpet det Inglong aso chechini vek nangji ba, idim ek longdun nangji pulote, alanglitum an abang ta la National Party ba pene AICC atum ta osomar chihing chelong thulo, laso aproshno abang ke avedet nangpo, lahai abang ke, lahai kali avelo, kedamtang a-chapter lo lake. Aphrang abang mesenlo, neli mata mesensi, pinang ningkan hadaksi worker asonlo, ba aber arum abang ke president secretary lason ta mandunlo. Ta aphi abang ladak abang ke chokchelo pusi, neli abang ke kechongthuilo latum ta puchingdetlo, MOU chetok pen amatsi. Halaso ta MOU along ta Narasingha Rao sorkar pen, lapen Atal Bihari Vajpayee pine chithi ahut, laso ta jongsi pudun thip asonte, Autonomous State ta vandet tahai pu mane. Sita latum a-planning abang ke, je, ladak abang ke politicalize chot, a-issue kevan chot. Lasi main atiripi abang ke la AICC ta angkurpi abang ke communist pina, communist pensi ako PDF vanglo, PDF pen ta dokhol un-e, aphi la PDF a-nickname si ako AICC, Karbi Anglong arat ke article dopo, article si apply nangpo pusi laso. Amatsi ultimately abang ke hala talks kedo ba pini effort ahut abang ke dak Central Committee kopima ba rat aphan pachethang kosor abang ke vanvedet. Lalo laso pensi neli abang ke. Non abang ke APHLC along dolo pusi, alangli leadership ta mesen, lasi alangliphan cherapdun pulote alangli pachunji. Lapen nelitum ta cherapdunji. Lapen rat aphan kosonlo nangli chuni kethan kangtung. Ne, rat aphan kosonlo cherapdun nangpo ma mate kosonlo, la non Kathar sir aphan nangli rat aphan pachini kangtung. Kali neli ke puthiplo ke mate. Kathar sir ason leadership ke avelo. Mo aphi ta avelo, mo aphrang ta avelo, mo aphi ta avedet tahai lo. Athe, akimi keklem along ke monit ke kepamuhmang dopik. Non ta alangliphan keberji abang ke khei pho throk dolo mane, party throk pho dolo, Congress dolo, BJP dolo, ba AICC dolo, la-an ta lo. Gute ta lo lapen anparta, jat kene bang akhei atum ke, dak ke pari pheleng, latum amon parem nangji, parem dasi keme pu abang ke chesiklo mate. Neli laso kipu pulo abang ke. La ilitum non la John Ingti Kathar. Alangli ason son inut IAS retire thulo. Kalang lo. Retire tang. Nangliphan nangkarju kangtung abang lalo youth section hedi. Non jasemet kethemi ove ariso ejang atum aphan. Laso message mate abirta abang di. Kosonlo nangli kipi kangtung. Neli non laso la youth atum aphan, lapen kadokave Karbi arat atum aphan pusitame neli kepachini kangtung ke lapulo. Non la alangli John Ingti Kathar, alangli IAS retire. Alangli kethekser, kereset, lapen Karbi akhei kachinghon thekser abangphu aphan jongsi ilitum non MP election jongsi ingvai dunde the pulo tangte, jok dunde pulo tangte, mo kevangji arni ke Karbi Anglong kopi tong kemanji ne itum chechinine. Athe alangli inut kethekser abangphu ke non alangli ke sarulo. Itum mo next generation kevangji abang ke alangli avedet tahai mane, ba dokok tahai tame. Lasi alangli dokok ahut jongsi ilitum non election la mesen apor keme ahut jongsi itum ingvai dunde the pulo tangte mo ke itum inut neli ta Karbi lo po chehok un-edetpo. Atheke non Karbi Anglong a population 2011 ateng pulo tangte 44% lo. Lasi 44% vet a Karbi jongsi itum non la labangso election ahut jongsi kachepatidun chepahaidun thekthe pulo tangte alangli kopuson si mo next generation si kemanji lang ma. Labangsi. Si alo, labang ke mo pen neli channel election pu mate ortho chini abang. Lasi penang an atum ke matha damlo election pulo tangte lake bang me amonit ta thurpo, heno amonit ta thurpo, neli pithi amonit ta thurpo, kachinghu amonit ta thurpo, ai ta thurpo, criminal ta thurpo pusi matha dam. Kachini bang hai ling haipo pusi kematha, bang pathurbom bang business lo, bang kam lo pusi itum matha dam. Seta neli kachini ateng ke ba aron ateng pen pulo tangte lason kali. Athe jongsi isi jongsi penji pulo tangte, thekre amonit nangpo lake. Dei, wise man pusi pulo English pen ke. Thekre set amonit nangpo. Thekre set amonit lo pulo tangte pi pi a quality lo dak do. Dei, kanghon kangjinso do nangpo. Lapen menmen mathalet, dei, sense of humor ta do nangpo. Dei, lapen ning kiding ta do nangpo. Lapen lasonsi angthin kethe apor lo pulo tangte lam kachedanji tame lapuson chedandun dut hai nangpo. Lapen bang aphan tame kejapon thek nangpo. Dei, lasonsi kaprek kaprek a quality do nangji leader along ke. Dei, kachonghu kachonghi amonit pulote pulo lake. A leader ason jat jongsi. Nangli. Ako neli ningje do la. Pen election alam nangli pulo election kopilo pu. Election pulote lake ilitum Kathar sir tame nangthanverlo, kitab along pen tame alangli pulo lake kachongvaidun apor. Ya lo, ya. Methang alar mesen amonit kechotoidun ra hadak lam kepaningjedun thekji aphan. Itum ajakong, itum kelong nangji an, a rights. Kelong nangji a rights an hadak kepaningjedunji aphan pu. Sitame non itum Karbi Anglong along abang ke dak itum Karbi arat atum ongdung arat atum abang dak kamatha abang ke election pulote ilitum lake isi arong aje ason lo. Poisa kachohang isi apor. Festival ason lo. Jengdun isi tangka poisa lahai kechohangdun nangji apor lo lapen ok an chepangkrangdun ling nangji apor lo. Konglong dup, konglong dup. Lasonsi ilitum abang ke dak abang ke kedo. Lasi laso abang ke jasemet neli tame choningri ingtung labangso media pen tame talk show kelang atum ta dopiklo, ilitum All Karbi Anglong Korte Ingjir atum tame nanglitum kachini an alam. Nanglitum kachini an alam kechengsi nangtum hem pen chethannon. Lapen nangtum rong rup kadokave do-an arat aphan tame nangtum chethannon. Lapen pulo tangte ilitum adet tame kechelarledetji, lapuson thangta alam avedetji. Ilitum adet prapjin pen ilitum adet chelarpikji. Lapen chelar-et hangjangji. Lasi nelitum ning kethe. Lasi la ongdung non riso ejang atum tame alangtum arpu dolo, alangtum chethan nangpo. Alangtum chimum nangpo labangso alam kachini ason an abang ke. Lasi Indian Army atum ta pulo mati. Karbi Anglong ke ingbo, Karbi Anglong district ke ingbo-etlo pu, kangbotanglo pu. Athe kethek kere kachinidam a percentage abang ke dei ingdaipik pusi pu ke. Hala. Extremely low pulo mati dei. Lasi North East pen nangnamlo putangte itum lapu angkang nanglamnamlo putangte kethek kere ke Mizoram dei. Mizo atum ke bang rong asar atumsi phaji tho candidate aphan ta. Phapo hadaksi candidate ke sikai sita poisa chevar nangne. Halatumsi bang rong asar atumsi rong amekar atumsi chirungpo, ok an kecho aphan tame, basa kejun aphan tame latumsi thik-etpo. Lasi hadaksi candidate aphan lam paningje tho. Me ma heno ma, thek ma thekthe ma, chok ma chokche ma, somni kapachobai kalima kalang ma, bang ekdom tokdun jiri diary along. Anke laphan mo tangdet te pu damjuipo tho. Damdet aphi abang ke rong atumsi chingvai thupo, rong asar atumsi. Laso amonit me ma heno ma, klem thek ma klem thekthe ma. Jongsi mesen pulo tangte hedi, laphansi bang jok-etpo. Lasi non ilitum along abang ke lapu kalidet mati kacheplang. Konane a candidate aphan theklongle pin tame poisa thoilai si bak thonam kokte. Kachonghu amonit lone, pi amonit lone laphan ta pidetpo vote. Lasi laso ajoine si ilitum jo non hedi. Itum pudam sinang itum MP keman a history ilitum langdam sinang. MP ilitum Karbi Anglong komantu pensi dak kemanlo. Lapu tangte 1971 pen lo. Halaso ko first MP komat ma lata chinine ilitum. Ongdung atum chinine. Chinine. First MP komatsi kemancheng ma Karbi Anglong along. NCL pen Karbi Anglong apharman. Sitame non ilitum langdam peme te halaso tame Biren Singh Engti si alanglisi kemanlo. Alangli manlo pulo tangte alangli total non pen, non alangli 15 years de nangcharilo. Lapen aphrang ko-an years lo labangso calculation abang. Lapu tangte ilitum 35 years bak doji pon alangli kechari. 35 years alangli charilo, sitame alangliphan chinilo rat atum. Alangli ethe ta lam ningjedun thekthe. Parliament. Lapen parliament alang kosonsi alang mane lam ningjedun thekthe pin sitame abatai batai alangphansi pahaidun. Itum pamu langdam sinai ilitum Karbi atum abangke kachesong labangso avi, labangso aning abangke itum ke hamdappik. Labangso abangke ilitum abangke kai maksi la aning do-e lapuson ave. Lasi ilitum abangke labangsi hala de ilitum pudam sinang, Telangana ke, Telangana to Hemprek kelong Karbi atum ta chindundetlo. Lapen Karbi atum ta men labangke itum ta longdunvek nangpo laso kelong ahut pusi ilitum dak Diphu Council tame student atum pen chelang, university, college student atum pen chelangsi labangso asai abang klemlo, hadak kachesong asai abang klemlo. Tame labangso klem pen ajok halaso JACAS pu committee senglo, laso tame ilitum Sir J I Kathar si advisor lo. Alanglitum aphan kehanglo Delhi along sitame. Sitame alangtum hang sitame politically pen kehai abang, hala abang lam ningjedunvek nang mati hadak. Tame hadak ke lam ningjedun ethe ta ningjedundedetlo. Tame aphi abangke lalo, ilitum Karbi atum ta kechokchelo. Keningjedunde aphansi ako puthot ta election tame ingvai thulo. Alangphansi ako pahaidun thule thotlo. Lahenlo si penang an atum pupu leader si kechokche pu hedi. Sitame non hi vangsu itum hi nate varthu phaklo pulo tangte rat atum ta neli chini ateng pulote kechokche do. Athe laso amonit keklemklelo pu chinilo tangdetlo mati. Hanso son dit aksi ni nangnelo lake. Kalima. Hingno pulote klemkle pu theklonglo pulote ningkan pho term jutlo. Ningkan pho every 5 year ke election vangpo. Ningkan pho si itum chebong he chingchek chepin pen kethekthe aphan lam kaningjedun thekthe aphan Hemprek alam ka, apharman kachesong thekthe aphan pulote itum paremde nangpo. Kethek aphansi bangphu ingvaisi itum adet mesen adet di keplang pen chenglok itum aron ateng pen kopisi nangkebi ma halaso ateng pen kacharjak thekji abangphu aphansi itum vote kepidunvek nangpo lake. Non lahai kangvaidun thekthe pusi itum adet ke pini an ke kevir asonsi mandetlo. Longle ta bang nangpetbomlo. Di keche atumsi bang nangdobomlo, business ta bangsi do-etlo, Karbi atum ke chonamdunlo, itum apoisa ke halatum alongsi bang bupon-etlo, bang kaprek kaprek a-state alongsi itum apoisa ke le-etlo. Itum abangke kevirdun si dokoklo. Ban dodun nanglo non osomar atum di. Ha rong the di. Nagaon malom bang hem jo. Keche atum hemsi Karbi osomar atum lo pacharlidun ta ho. Achi chi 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 atum aphan akeng si sikuli pensi kerak po. Aningkan si bang KSA osomar atum si bang hadak kepejokdunlo. La-an jo. Lasi ban dodun nangset pulote jasemet ke Karbi Anglong kethe keding arleng kethe pu chekrong atum ta chetherak nangji di. Alangtum ke gari ador keso keso si kachethabi kevekji kardonji tame itum di Karbi arat atum aphan chelang te chijinso si ma. Ilitum di. Bang ke de, bang nangchini, jonghe le gari ador keso chethap pusitame. Akhei ke latum ke kepaphrang akhei kali pu alangtum chini. Kilu akhei. Kilu akhei. Lahenlo si itum aman ave. Jong, arat jongsi hedi ho, a-Karbi atum, ba itum amonit atum jongsi anong thethe pulote hedi adet ta anong thethe do, kitab ketok along ketok ta do. Amonit atum mesen pulote hedi ho adet ta anong theklongpo. Anong theklonglo pulote monit atum tame ladak itum aphan nangchinipo. O Karbi atum ke lason son. Mesen lapen akhei aphan latum chinghonpik, lapen latum keklem kedam chepadukpik, sai katiki pen chenglok katuk kaven ta latum abangke mesen pusi bang pirthe dang tame itum anong abang thedun klongpo. Lahenlo, lapen Ako isi ni nangpudun lang la, isi la non election apor lo mati di. Election apor lo pulo tangte hala adhok la rachari asong atum komat ke rong along camping nangpo. Neliphan vote jongsi nangpahaidetlo pulo tangte, neli tangka poisa pusitame lapen hala contract aso sa sitame sakuri sitame nangpipo pu chechak tekangpo. Hala chechak tekangpo mo la election jutdetlo pulo tangte. Halahai kachechak alamthe pusitame bikok. Tengne la. Patikukok titi. Lasi mo pen lapu alangli pulo Teron sangho ta. Politics along karjapdun ke chobai thek un-e pu. Kachobai lok alam si ningje nangji pu lasi koso kitap along tong ketok ne di. La nangpaklang tha pu hala kaningje abangphu aphan si neli choningri kangtung lo. Halaso koso kitap along ma alangli van pen nangpaklang thek asonte neli tame ning arongji pusi choningri. Lasi lasonsi itum atarlok along ke Karbi akhei atum atarlok along ke lasonsi non ta thap thotlo. Election kethurdun pulote chobai chokai amonit nangji pu. Amatsi hala rat atum along kele abang ke mesen amonit abangphu jongsi election thurdunji pulote lata chobai li pu. Ako isi abang ke atarlok along damji pu lake. Itum hedi Karbi atum jo non alangli pulo. Lason chobaidet titi pu. Chobaidet titi pulote laphan next time abang ke laphan ke adim pipedet nangpo. Adim pipedet nangpo. Kopi de adim pibom nanglang lake. Ako chobaidet pusita ako mo election ahut abang ke ako laphan ke vote jok dunthu. Koson ajar lang ke lake. Lasi kichinine lo mati. Chobaidet pute election ke itum democratic aron pen te ningkan pho, ningkan pho, ningkan pho lasi larvoi lo mati. Ningkan pho ke apor pilo. Ningkan pho angbong jongsi rat aphan klem pipedet pute ke klem abang lilo. Pen rat ta ning sangsedet pute laphan terek chor nangpo. Terek chor nangpo. Rat ta ning vai nangpo mati lake. Sitame non ke ningkan pho klem heno thek lor ta ako laphan si ingvai thupo, laphan si ke ako pahai thupo lake. Lake. Koson ajar lo mati lake. Lasi leader atum aphan heno pu ke di. Ahok lo, heno lo. Seta emek kopi pulo arnam nangpi ke. Langnon etarlok ke kachini aphan lo mati. Heno pulote support pidet nangpo. Kopisi ke. Heno te support pidet non ta lasi Biren Singh Engti aphan ke ilitum total lap te 35 years bak alangli MP. Lapen. Chemano masi. Kalang lo. Athe alangli UPA government ahut charibom ahut tame alangli ke MP lo. Central along ta, ladak pen ta MP lo, central ta, government ke Congress lo, state ta Congress lo, district ta Congress lo di. Alangli nam ningjedun pen, Hemprek aphuthak ba Sixth Schedule asai kadokave tame halaso aphuthak ningjedun pu asonte kelongji tame a chances thepik lo. Kalang, kalang. Sitame alangphan ke hedi heno, chokche puta pu haihe ongdung atum hedi songja atum. Chokche puta haihe, pu haihe lapen election ta nangparemji puta pu haihe. Pu haihe. Tame neli non ethe lam dak ningje ingtung hala Boro atum alam neli nangthanpo. La Boro atum akhei abang ke latum ke advance muchot lo, ilitum pen ta latum abang ke hedi. Lapuson lo, la Sixth Schedule, latum ke non akemang ke Sixth Schedule mati. Karbi Anglong along ta latum ta kadokave a-seat tame nangthurdun longnang. Boro atum aphan ta kadokave rights nanglongdun nang pulo mati. Lasi latum abang ke amethang akhei aphansi abang ta kachematha lapuson po he. Lasi halatum aphan pachu-het council pen resolution enji pulo. Jongsi Dhorendra Brahma ta netum aphan oppose dun. Resolution ke-en ahut ST pilongle pu netum council pen resolution endetpo. Labangso ke-en ahut jongsi hala Dhorendra Brahma ta nang oppose dundet, nangpa-en longle pulote Dhorendra Brahma aphan abang ke cancel plotji pu council pen. Tame halaso karjulong ba hadak arat atum abang ke hedi. Hadak arat atum abang thurpak abang ke kaningje. Bang halatum keputhu abang ke, o nangtum lason nangningjedet apot nangtum BJP atum, netum aphan lason nangpinremdet apot, netum non kevangji election ke netum vote nangjokjedetji nangtum aphan. Ote lason Karbi atum tame lason charlidun nangpo mati. 50,000 a-vote netum do pu de, ahok hak alam de don hedi. 50,000 a-vote do Karbi Anglong pen NC Hills pangrumpet netum Boro akhei ke pu. Halaso amonit hedi kaningje abang ta arta dopik ta kalilang ho. Halasi netum nangparemdetji nangtum aphan pu. Komatsi lason netum Boro aphan ST nangpipe pu kipu ma. Lason netum a-leader aphan nangkepinrempi ma. Netum labangso vote ke netum nangchohang tha, obostha thontor ki hobo pu Karbi manu. Election homoi sai lobi pu bang ke. Bang ahok lo, bang ahok ningje dakdak lo ke. Lasi bang ke, kechokche pulote hedi jongdak hai. Kalang. Karbi atum hai ma laso ko ya, laso abangsi itum charju seroi nangpo non bang ke. Itum ke son mati. Chokche thek me pini nangpudet na, bang pini nangpupo hedi charju ahe. Pupo keviri ke hedi emethang amat kesung ke. Lasi itum khei kachesong punon tame itum charlidunpik nanglang, laso ateng pulote. Sitame movement kejapon ke Karbi atum lo. Sita non kepaphidun ke Boro atum mena itumsi paphidun nang kason nang. Lasi itum Karbi atum intellectual pu atum ta dolo he, lasi itum ningje he Karbi intellectual. Laso intellectual choi si ahok neke ne novet ke pusi kepudun dun kaita. Ko alangli ningkan krepho neke ningjedun thekthe pulote tangte ako non la kevangji non MP. MP ako rat atum pahaidun thulang pulo tangte kopisi non kipu pu ma. Ala ke ne novet pu ke ningje kartang lo mati la-an ke. Kalang. Si rat atum ta non ke matha nangpo je Congress pen alangli anu kaprek le ticket long pute support nangpo he, mesen abangphu jongsi thurdun pulo tangte, tangte alangli ke saru lo. Non ke saru lo pu aphi sitame alangli non pu anta resignation chepipe mati. Alangli jongsi inut jongsi klem un-elo pulo tangte alangli ke kaprek aphan O, youth aphan kit mane keklem kethurdunji ning hang atum aphan pathurdunji aphan chance. Ako isi abangke ne masar tame alangli pulo mati di. APHLC atum akemang jongsi Congress atum nangklempi, ba BJP nangklempiji pu alangtum alam chak do lapen ASDC alangtum nangklempiji pu alam chak lo, ini masih resign jadi pu. Labangso sar kepu. Lasi nangtum jongsi ahok nangcherapdun ASDC atum, BJP atum, Congress atum nelitum pudetji. Nangtum pini jongsi ahok nangtum nangklempi vekpo pu alam chak do. Paper ta social media pi thepi. Komat si mati. Ahok ta keme aphan si kiri. Adu ta sum ngang di. Isi nangli nang. Chula kedamtang committee election alangli party lo pulo mati di. Rat atum tame Karbi Anglong adang yang tame hok regional party ke ASDC helo. ASDC helo pulo tangte alanglitum la kedamtang town committee election kopi pusi non tribal atum aphan candidate place detlo. Jongsi nelitum jongsi tribal atum aphan jongsi ili Karbi akhei aphan jongsi reng tap nangji khei longri me reng ver nangji pulo tangte alanglitum bang akhei aphan kopi pusi ticket pilo, pipedet nangji mati. Kalang, kalang. Lasi hala town committee election ahut pensi thekdaklo ASDC atum ke regional party pusi pulo. Kalang, kalang. La nangli pulo, dak town committee election pulo hedi abinong ke lake arjiding olo lason kipi ke. Muthe rat atum chinidundedet pupo. Hala dak ilitum Langhin constituency hedi. Hala ASDC chari bom ahut lo dak ke. Halatum ke tribal kalidetlo mati. Halatum ke plain asopo atum lo hedi. Halatum ta aron et pen pete ticket kelongledet nang. Halaso ta ASDC pensi ticket kipi halatum aphan. Lale lang. Town committee ke aso alam lo MDC a ticket ta halaso ke ASDC asong regional pensi kipilo. EM anta pilang halaso, education EM pilang le. Raja Rumon aphan ke ASDC kedo ahut lo ke ante lake. Laso alam. Lalo lasi laso pen itum ingkrung ingsirdam et pulo tangte di. Penang an rat chari asong ke election, ma election ale aphan he. Itum khei reng nangji pu abang kalidet. Kamatha dam. Election ajoine pen latum hedi pine klem thap klem phru po hedi ho. Mo last ke amethang chedam ling ti. Lasi non abang ke la, jasemet neli APHLC asong japo atum aphan kachiningri kangtung abang ke lahenlo, kedamtang damtanglo, kedamtang a leader atum asong japo atum kechokche klemtanglo, klemtanglo labang ke, pine nangpo, lasi non nanglitum kachesong jasemet labang ke, inglong aso mate Karbi akhei atum aphansi nanglitum jasemet 100% abang ke chesong pinangpo lapen ardi pinangpo pu abangsi neli nangthan kangtung nanglitum aphan abang ke, chiningri dun kangtung. Lapen non damthu philo nang, laso question abang ke ne jasemet alangliphansi arjupo. Athe alangli chojor cholan si klembom di. Nangli kopinat mem te chojor cholan ke? Broiler. Broiler nangti di. Chorolo nangli lapuson keklem thek apot. Lasi jasemet broiler punon, han kachojor atum punon lapen kaprek kaprek ok kejor atum tame itum klembomlo, Karbi atum ta pen chingthur-olo lapen thek-olo. Chorolo. Lasi lason nangli chojor cholan ahin anat punon, kaprek kaprek aso aso lahai do, lasi halatum aphan nangli non apor itum khei kesung along kosonsi kacherap kachetodun nangpo pu, laso aputhak nangli kopilo birta kepi kangtung alanglitum aphan? Kosonsi itum kacherap un thekpo ma, pu koson kopi keklem pensi itum la jasemet la APHLC atum aphan akemang along kosonsi karjap un thip thekpo ma, alangtum aphan pilo nangthan kangtung, laso alam si neli chini kangtung nangli pen. Kachojor cholang ahin alam le langdamlo pute, 100% pen 99% ke bang akhei si ke-ong. Kalang di. Only 1%. 1%. Si ilitum Karbi atum ke beha bepar along ke charlidun la. Charlidun anvet lang mata. Si non langdam-etlo pute, Diphu rongsopi sitame akethedung thedung wholesaler atum ke parok atum si ke-ong. Hardware punon, software punon, lapen ke ok kachojor cholang ahin pusitame parok atum si ke-ong. Si ilitum Karbi akhei atum jongsi kachojor cholang ahin ta paprangji pulote, loan kecho-enjoy ke nangji, lapen tangka maha ta do nangji. Lake ahok lo. Kali pulote tangka maha ta ave, loan ta longle, ya ta longle pulote, loan longle pulote tangka konat pensi dopo. Laso alam lo. Capital avedet pu di. Capital avedet pu business abang ke set up un-edet pu. Lapen Delhi up and down lapuson circle nangji mati. Kalang, kalang. Lapu pen vanpo, pu padampo, angko pu pen vanthupo, pu padampo, lason ajat mati business ke. Si dak neli thelam nangjedun tung dang, hala nangli la pulo loan ta Karbi atum ke long-o-edet, hala abang ke. Long-o-e, ahok. Bang kaprek akhei atum abang ke loan longpik, lapen loan ke longchot kali halatum ke. Personal pen kecherap lapuson ta do. Alam abang ke lason lo, latum lakh isi jongsi hala business klemji pulote lakh isi tame pidundetpo. Pidundet pen hala interest abang ke endundetpo latum ke. La tiri abang enchotpo, pine dolil chetokpo. La tiri abang enchotpo, interest abang enlo. Ke hala sitame choklem unpo mati. Itum ke lason ke thekdun longle, arju longle. Non neli kechini Boro akhei atum ta latum penang an business non kepaphrang dolo. Halatum ke neli chini, hala dak latum organization do, asong do. Halatum jo labangso amonit business klemvekji ahok pulo tangte hala aphan rapdet titi. Rapdetlo seta hala tiri abang che-enthuji muthe interest abang pijoklotpo. Lahai entre avar sai tame un pulote ilitum APHLC pen ta mo aphi ta klem nangji. Lapen akaprek keplang kephi atum tame lake itum akhei jan ke labangso kecherap abang itum paphrang asonte mesenji. Kalang. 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 Kechojor, so lang ahin abang kalang. Choro lo. Kalang. Lason nangpo itum athe penang an atum ke atar lok long abang kamatha policy making kadokave abang ke choklimlo. Sitame capital kave pen ajok, kalang, kesiksak dokok. Koson pensi dukan aso chokim hopji aphan tame varsai kelong puma. Lason dokok ati. Lasi lason ahut abang ke lake do atum chot chot tangka kedo muchot chot atum abang ke ning keme pen tame cherap un nangpo, interest avepin pen di, chetokdet nangpo, paramdun nangpo tame itum khei apharman abang ke itum a-interest abang che-en isi ning keme pen atum aphan cherap un nangpo. Tiri abang enchot chot. Tiri abang enchot. Lasi lason lo abang te itum chingthurdun po asap sap kedam sap ta sap dam sap nai. Lapen hala, hotel hala chokimdetlo pulo tangte hala ta chingthurlo pulo tangte kaprek amonit aphan hala ta rap thekpo. Lason nangta. Lasi asap sap sap pensi itum abang ke khei tame chingthurdunpo lapen chingthurdunlo pulo tangte itum khei ta rengpo. Athe methang aphan ta rongpo, bang aphan ta rap thekpo. Di, lalo. Lapen non damthu philonang, la jasemet neli voter list alamsi karju kangtung, akhei Dilip aphan. Lasi voter list along ilitum non theklonglo, amen kechokche ta dopik. Kalang. Neli ta sarbura amen abang ke chokche hoi, Singh pu avedet, Chandra Singh Teron pulo, sitame Chandra Teron puchot. Singh avedet. Lason do, lason kave pen ajok, pini itum bank account tame cho-apply lo pulo tangte, nang reject lo titi. Lapen pini driving license tame problem. Di, kalang, pini SIM longle cho-apply tame problem. Kalang. Lapen hala, mo ko pini voreng longle pini ne cho, sakuri le chohangdun tame, appointment chokche ke puson doru titi. Siksak pik. Lasi, lahai aphuthak, ladak non alangli pensi chiniponpo lapen laso along jasemet isi alam karju kangtung abang ke lahenlo, alangli pensi neli ansi birta long. Ningkan 60, 70, 80, 90, 90 years sarpi sarbura atum aphan ta vote itip ta joklongle pinlang pu atum ta dolang. Amen ave to. Kedo ke Karbi Anglong lo sitame voter list along electoral along amen ave. Itum chijinso meme chethrak meme di. Kopi apotsi lason mandetlo. Lapen lason mandetlo apot non ilitum laso kethaponji labangso avarsai abang kosonsi itum kethapon pen itum avarsai kelongle an tame kelong thekji aphan lapen voter list along le dokoklo pulotangte ration card ladak ali dopik, ration card pen chenglok kaprek kaprek bank account lapen driving license lapen kaprek kaprek tame itum cho-apply long. Lasi laso aphuthak, la amen kechokche, lapen kosonsi pakarekpo kepachokji lapen kosonsi non akimi, 18 years di ningkan 18 lote voter list along amen chethapon longpo. Lake aron lo constitution along adult franchise pulo, lasi hala laso ajakong abang itum cheharjak longpo. Lasi kosonsi cheharjak nangji ma, kepachok nangji ma lapen kosonsi akimi voter list along amen chethaponji ma ke la alangli Dilip aphansi neli non kepathanji aphansi choningri. To labangso abang ke neli ta kethekpik lapu kali, kadokave theklaplo pu lapu kali, muthe isi hini aron lapuson kecharlidun pen chinidun do. Labang ke ilitum voter printing machine. Voter printing machine pulo la smart card hedi. La smart card keprint halabangso a machine do. Labangso smart card keprint a-machine abang ke ilitum dak abang ke non Diphu Council DC office along ave. Main problem ke ladak koson technical problem pen itum application chupidam pen, kopine form fill up pen, dak jongsi machine dokok asonte, pe nini nithom pen tame pakerek un-edetji. Dak abang kave ajoine Guwahati si dokok non abang ke. Laso voter printing machine, smart card, hala ke Guwahati si dokoklo. Guwahati dokok pen ajok official si dampo hala ke achiklo chiklo lo ke. Achiklo chiklo lo, lata nangpaleji ne nangpalele thangta budek lo ke. Anke kangbo atum aphan, kangbo atum aphan isi alam lo police report ponpo, a form fill up po, pine receipt atum nangdodunji. Labangso jongsi dak voter printing machine, smart card hadi. Labangso machine dak dokok asonte nini nithom pen ta chokdetji thu. Lapu-an lapuson facility. Tame labangso abang ke ilitum CEM, EM atum tame ningjejedetlo. MLA minister atum ta keklem vek nangji akam abang keklem kledetlo. Klemkledetlo, kalang. Lapen ajok ilitum sungkrunglo, pine voter list along pine amen chokchedet, pine a-card along chokchedet, tame ilitum chepakerek aphan ilitum sungpik-an. Kalang. So, recorrect, lasi kadokave organization atum aphan chin chuningrilo kethek kere anuse alanglitum tame labangso abang ke chuningri dam tame dak DC office along itum kadokave tame labang ke dak ningje hur nangpo, demand nangpo. Labangso electronic voter printing machine labang ke ladak pavan vek nangpo, van vek nangpo. Klem nangpo labang ke. Kalang lo. Kalang. Lalo pulotangte itum akejoi dopik hangjangji. Lapen eson alam abang ke ilitum Karbi Anglong abang ke lake ilitum aphai lapen 60, 70 years. Halatum ta voter list along amen kave atum dopik pu. Seta aphrang abang ke do latum. Aphrang abang ke list a-system pu ajat abang ke do. Lasi 1952 ahut council kelong ahut abang ke ilitum Karbi ta 88% pu. 88% halabangso list abang ke hala Karbi atum aphan thap lap halaso abang ke. Tame non smart card nangkeklang pen ilitum aphan siksak piklo. Eson abang akejoi do-i pulo hala kam chiklem peme melo BLO atum. BLO atum. Kadokave atum kali ajahak a-BLO atum klem pememe. Isi let lo he. Lapen klem pememe supervisor hadak. Hadak ta corruption do arkom ne pine supervisor atum dak kopine khei khei nangkechelang un-e pen jok ke-reject pon dopik titi. Lapen lahai apot ta problem do. Lapen eson abang ke ilitum dak voter printing machine ta non kavedetlo mati. Lapen ajok lahai file abang kangbo pon ason lahai ta do. Lapen ajahak a-BLO atum ke submit damdedet di. Ahem chibi kokpo. Pine almari arlo thap joipo form tame. Hadak abang ke rong asor abang ke chinghong phrong. Rong asor abang ke longpo ne submit dunlo pusi ne longvekpo pu. Lasi labangso example abang ke dak klardak pen itum example chethan me Langlokso. Langlokso ke aphrang ke 10 years aphrang ke hadi. Hadak ke 7,000 above population do. Non abang ke ako nangjum thurong. Non 3,800 something melo tu non ke. Check dun nangpo alam abang ke non. Ansi dak ente ke vote kethan non te. 50% itum MAC atum si ningje nangpo mati lake. Kalang lo. MAC atum dak chairman atum dolo halatum klem nangpo labangso akam ke. Lapen itum organization atum ta cherapdun mele he. Kalang. Labangso along organization atum kadokave ta arpu dolo ke, rong asar atum kadokave. La che-check dunvek nang, pen che-fight dun nang labang ke. Itum jongsi langdam pame 2 lakhs bak itum Karbi Anglong population hadi. La kopine voter list along kethap the dolang. Amane apun achak chok-et chok-et pen. Apun achak choklim choklim pen ta amen kavedundet. Atum hadi. Lakh 3 bak dolang ilitum. Lasi jasemet abang ke non dak pensi nangli thanlo mesenlo laso klardak pen pachini. Lasi jasemet abang ke BLO atum dak kechokche dolang. Laso angbong halatum monitoring committee lason ne komane done ave ne. Halatum aphan penang an atum ke keso pupo arong damde. Rong asar hem lapuson dokokpo. Si chiklem kelo methang akam. Komane aphan arjupo, a spelling pachokche long ke. Komane sarmen pu adim ta charmen pu tokpo. Komane Timung pu adim ta Temang pu tokpo. Lasonsi anke itum abang ke pini ne cho-apply dunlote anke documents nang reject pidiatpo. Kalang, kalang. Lasi la BLO atum aphan abang non un-elo pulote komane aphan che-appoint si latum inglong tame arlu nangpo, athe duty lo ke latum. Kalang. Cheklemvek nangpo lake, latum cheklemkle pute pulo. Lasi rat atum ta non ke cherok tok nangpo. Excuse me. Kalang. BLO pusitame ladak ke parok BLO pulote. Cheplang delo ke henolo. Henolo. Athema koson ma pute Paro BLO atum ke itum Karbi ajutang along ke, itum custom along ke, latum thangta chinine. Chinine kalang. Itum Karbi atum ta Ingti pusitame dak Ingti ta Hensek do, Kathar do, lapen Kathar Riso do, Kathar Bura do, lahai ke latum ke nangchinidunde. Pen lasonsi latum ke, pilo pute Sarmen aphanta latum ke Charmen pu. Mo pen alangli keningje ason. Kalang. Sarthe aphanta Horthe pusi pulo. Pulote itum ke jongsi Hanghol laplo. Jongsi Sanjoy Dutt aphansi damsi Honjoy Dutt dada pute hala Sanjoy Dutt thakji ma latum aphan. Thakthe. Pi apot ma pute hala ke Sanjoy Dutt binong. Latum hang abang ke Honjoy Dutt pu. Thakthelo lake. Laso apotsi hala Honjoy Dutt jongsi Assam arlo vanglo pute Sanjoy Dutt jongsi Sanjoy Dutt pu. Sanjoy Dutt isi abang pronunciation pondet kali ansi tokveklo. Itum asarthe si. Hala Guwahati along Sarthebari pu. Ante hala aphan ke Horthe pu kente. Lang. Lasi lason rong arlo census, population census abang pute lake sodak pensi itum rong asar atum lang nangpo, aro onen ma, arleng onen ma. Langdun mesi ladak. Kalang. Atum ako isi abang ke marok la la ni. Mucha ba training pinang training athe jo non isi alam. Itum Karbi atum sitame cheklem kle do, duty cheklem kle lapen amen ke pachokche atum ta do Karbi. Lasi haladak thekser ni pini. Lalo he. Pen, hala ke pronunciation pen. Ilitum a-pronunciation ke prek-o mati ho. Kalang. Mo pen alangli ta pulo. Ilitum ke Sarmen pu, halatum ke ametha alam pen pu Charmen puji. Kalang. Lasi lasonlo pulote haladak kosonson pensi kacheprek ma labang training pidam nangpo. Training pidam. La amen kepatok pen chenglok pronunciation kadokave kepachok limi aphan ason training pinangpo lake. Oh, lason thakthak ke Dongmukak. Howraghat. Bang Howraghat aphan ke bang direct Howraghat purong. Dongmukak aphan sitame Dokmoka. Dokmoka purong. Okay. Vothatlangso aphan jok sitame Boithalangso pusi purong. Hala. Tangte lahai le langdetlo, lahai ke amen ang convert because of the influence. Itum aphan, itum methang methang alam aki anta nangpavirlaplo latum ke. Non recently lake pilo pute Langpi Dehangi Rural Bank lake itum methang Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum amenlo lake. Langpi ke methang Karbi atumlo. Lapen ke Dehangi puke Dima Hasao atum alamlo, Dimasa atum alamlo. Pute laso alamsi non ye pavirpo. Pavirpo mane pavir-etlo pule mathadet ta choklo. Tangte rong atum, rong asor pilo kamatha laso alam ke ante. Non ma ako amen kimi Assam. Amen kimi kevangpo. Lasi lapuson pensi itum aphan ke nangpavirchet, nangpavirchet lote. Lake hopu alam damjui le, sitame non amen kave-idet athe ke lahai penlo. Alangtum a-pronounce thekthe, itum ajutang nangchinidunde pin pensi nangchejokdunbomlo. Lahai ta pi apotsi nangchejokdun lapen kopisonsi keklem longpo pute, voreng ahin sitame. Voreng ahin pulote service lo, job lo, government service along sitame. Keja atum, council keja atum tangka kecho ajoine pensi lake. Illegal lo. Illegal atum aphan ke point kadokave. Point lo. To lasi damthu pinang non pejoji aphrang, la isi question dolang padusi. Nelitum kachini ateng pen pulo tangte di, Karbi mate ilitum inglong aso akhei ke kereng-iji, kerengji sungkrunglo non apor ke athe, Sixth Schedule ateng pen pulo tame proper implementation asai abang klemkledetlo. Jasemet longle anat, lapen electoral roll kaselam paragraph 2 subpara 7 ateng pen la High Court order ateng pen latum arjujedetlo, lata itum, case pithu. Council along, drafting committee ta senglo pulo sitame ko-an dong latum klemne lata klardak pen birta longlelang lapen eson abang ke lahenlo, longle patta kipi kadokave la illegal pensi pilo, si athe Sixth Schedule ateng pen pulo tangte, inglong aso atumsi Scheduled Tribe Hills atum de lata. Inglong plain pen hills pu do kacheprek lasi. Hills atumsi inglong along kedovek atumsi long nangji hadak provision do. Lapen isi abang ke lahenlo, Village Council, Village council mate lata inglong aso atum det amei lata dei, a council nangji, servan kep pulo rong asar amei. La tame Sixth Schedule ateng pen non klem pamemedetlo. Lasi lahai jongsi chunche pulo tangte ilitum aphan ko-an sungji. Nanglitum aphansi neli nangkarju kangtung. Lahai chunchedetlo pulo tangte lahai henlo itum identity lo lapen lahai henlo itum a-culture lo, culture pulote Karbi achoi chingchoi plak. Ba festival along kandun aret, ba lun lundun aret pule culture kali monit ke. Lasi culture pulote kadokave itum food habit kecho pen pulok itum kachingthang kadokave kedo kethak e-ot edur pen chenglok keme nei nei ahormu aphansi ingsir pame aphansi itum culture pu kepudam. Dei kalima. Lasi laso aputhak itum lason phli dei jasemet ke electoral roll akimi kaselam lapen eson abangke election kethur lapen kethom abangke longle patta inglong aso atumsi longlap nangji, lapen number phli abangke village council mate rong asar atumsi development asai kadokave anta klem nangpo, lapen bisar aron an tame rong asar atumsi ajakong chair jak nangpo. Lasi laso aputhak non council atum ke klemklelang dei. Klemklelang latum, klempo pubom tame klemklelang. Klemkledetpo latum abangke. Lahai neli karju atum abangke lahenlo, lahai jongsi chunche pulo tangte itum Karbi akhei ke kosonpo in future. Lake ilitum theklorlo lake chunchedet pulote, lahai chunchedet pulote ilitum ke Karbi Anglong ke lake second Tripura. Second Tripura ke lake chemanvekpo. Non ta ilitum langdam-et te 50% ke itum cheman-etlo. Second Tripura hedi. Ajahak atum pulo itum cheman melang pu. Tame itum theklorlo non ta MAC bangphli ke non non-tribal atumsi dokoklo. Lapen town chairman pu lahai hai tame non ke nangchejokdunbomlo. Lapen kaprek kaprek anghoi akethe along an tame non nangcheraidunbomlo. Pen longle patta ta non latum longbomlo. Lapen te latum pini penap kevang atum ta sorkari gaonbura, rong asar lahai tame nangchodunbomlo. Lapen itum Gram Sabha, Gram Sabha pu ta arong arong laso scheme tame dengbomlo, Gaon Panchayat. Lake ilitum second Tripura non kemanji aphan la-an derdetlo non. Non jongsi MP election mesen amonit haidun un-e. Lapen ahokpet itum khei aphan nangchesongpi amonit jongsi haidun un-e, lapen pahaidunde pulo tangte itum mo arnisi ke itum ke ning chiduk nangkokpo. Lapen halaso ning chiduk, lapen halaso ke itum kesung ongpo ke chipu. Halaso ke chipu abangke itum ale avelo. Lasi itum pulo halaso chipupedet si keme. Ne osomar sakori ta longledetlo, ne dukpiklo, ne sung onglo, ne piri ta raklaplo, ne tovar ta avedetlo, longle phelang thang ta avedetlo. Halaso keche-realize abangke ilitum abangke halaso ale avedetpo. Lepdetpo halaso abangke. Athe keche atum nangkebat ke a ghonta tin, a minute, a second tin train alongsi nangdunpo la Diphu station lang train along dei. Langdun tha ajo la flyover pen langdun ho la dei. Atum kesun he. Pu man miso ateng latum ho. Latum pi pini dak angsunpo dei, nerlo si ne kam klem tekangpo, arni angsan de chedam rupo je atum ke. Chedam ya atum ke chedamdetlo penang an atum ke daksi dopo. Here me chobai lang tha nanglitum. Komat ahem along jongsi hajira sitame choklemdun aphan jongsi avarsai longlok pulo tangte hadak dokokpo mo la. Alang kerengji avarsai dokok ba konane longle kachelongdun adim dokok pulo tangte alangli hadak dodamkokpo. Kalang. Kedam masi settlement ponpo ke lalo. Lasi, khai nangkebat a. Lasi lahenlo alam abangke lapen penang an atum ke pulo dei, Diphu ke develop piklo pu, solar dolo, pine dolo, ahoklo, develop lo, chorolo sitame rong damtha, langduk alang kachosok atum lang cheho, alang kejun atum ta pini arni Karbi akhei atum dopiklang. Light a bulb kopine pu kachophoroi kachophoroi atum ta dolang Karbi atum. Chijinso meme khang ya. Kalang. Lahai atum chelang dam. Lapen Diphu ta hedi ladak town area asapso laso along anvet kadevelop. Je mane pene light tame solar light kedo tovar ta asapso. Tame Diphu along amat ta. Diphu along amat ta kilometer isi hini pen abat damlo pulo tangte. Itum chetheklong ke. Ihadak tame dukpikpaklo. Lapen te haladak tovar ta ave, Hemrit, Malongso pule pudet tame choklo. Gitashram, Matipung. Theklor alam lo dak ta konatsi ke develop kedo lo. Hala parok atum keche kedo adim si haladak si padevelop chot. Kalang. Karbi atum lapen Inglongso kedo adim abangke hadak abangke dukpikpik hangjang lo. Hadak thangta tovar ta pipe, lang ta pipe, me ta pipe, halatum an thangta halatum an care ne. Lai konat ke develop lo mati lake. Town dak ta develop le dalo. Serang along nata. Serang along nata he. Thangta ave. Alam si share anglong. Anke hala share long jon pu ne-ik atum, ne-ik arong lo, ne-ik Singgang Bura lo. Hala dak ta thangta ave. Ante lason pulote lahai ke tebok-het, town pen tebok-het, tebok-het lo. Kilometer, kilometer, kilometer 100 an kedam nangne mati. Rongkhelan pen ha share long jon kedam ke maximum ta 3 kilometer ave. Pulote la matha noi. La, la. La-an ave tame development ave pulote koson lo. La, la, neli matha dote la Karbi Anglong ke EM, CEM pen chenglok la dor keso keso a motor chonampo. Anke la tovar kevang an nang chinilo la. Lasi, bang hala. Gari bang ya, boleh helo dak kuat la teke cheselam mati tham. Lasi Lalu Prasad Yadav pulo, hala Bihar Chief Minister, aphrang Bihar Chief Minister lo, Lalu Prasad Yadav pulo, "हमको smart city नहीं चाहिए," pu lake puke, "हमको smart गांव चाहिए," pu. Smart city nangne. Athe amun jonghe smart le itum hem rong rang le kim, solar le bi thip seta. Amun athe, a Karbi atum jongsi develop le pulote kopi ale lo jongsi itum. Develop le pute. Amonit atum jongsi lo thekthe pulote kopilo. Amonit atum jongsi haladak facility avepin, pini arni tame itum a Karbi atum sandal chethon longle atum dolang, inglong along chijinso meme ama. Halatum jongsi itum, amonit atum jongsi develop le pulote, town pa develop vongchot ke itum reng unji ma. Reng un-e mati. Lasi halahai bang chokche. Lasi Lalu Prasad ta mesen lo alangli kipupon. "हमको smart city नहीं चाहिए, smart गांव चाहिए," pu. Rong arlo development keklem nangji kopi pilo. Ali, MA, lang pen chenglok, medical, sub center kadokave keklem kedam nangji, hala abangsi itum kenangji. Town chelangchot pulote la town along kedo atum kethe keding atumsi chinichotpo, facility longchotpo, hala abangke. Lasi hala abang itum rong smart di, smart gaon rong botame smart abangsi itum kenangji. Hala. Election apathu ta hala rong si dam aphrang ke anta. La rong town kedamde ke. Lapen kepadusi neli isi question arjulang nanglitum, arta do-olo setame non an tame nanglitum lakle lang si neli matha. Lasi nanglitum labangso aphrang kachesong abang chesongdunlo, chesong chesongdunlo lapen penang kechunlo, lapen kechunche ta dolo. Lasi non aphong nanglitum ke active workers lo ba members lo APHLC along ke. Lasi APHLC along nanglitum kachesongdun ko-ansi ajak keding pen chesongdunji ma, lapen nanglitum lakdetpo ma, laso APHLC along nanglitum kachesongdun. Sangkokji ma. Sangkokji ma. Labang neli kachini kangtung nanglitum. Lake bai ni thithe tik si chesongpo. Karbi akhei aphan pangtang-ipo. Laso lapen, APHLC pen aja. Lapen rat aphan nanglitum than-ik tha. Kosonsi itum rat atum kachetodun nangji ma laso aphuthak. Nangli le than. Som kisam. Oh. Neli ke la APHLC along ke leader a quality mesen ketheklongsi kevanglo. Lapen alangli ahok a leader pu neli chini pemelo. Lapen non chot kali. Ningkan la Sixth Schedule klangkle ko pen ta kisuman kam amokha council secretary dhuta neli chetonglo. Halaso ta penang an rat aphan keklem theklong. Lasi non abang ke retired aphi abang ke theklong daklo, lapen alangli Sixth Schedule paklanglo. Lasi laso Sixth Schedule kenangsot ma, kenangsot si ma pu ke alangli pen chinilo. Non itum a candidate pen, J I Kathar pen. Lasi, ela Sixth Schedule jongsi ave pulote Karbi atum ke pirthe kedo ta ale avelo pu ke ilitum chini daklo. Lapen laso Sixth Schedule ma chunvek nangji pulo, seta laso negligence abang ke hala rat chari asong atum abangsi use det laso apotlo. Lasi laso ke-use det ajoksi influx ke hodai ta keteng ave, pen ke kekhang ave, ekdom free vanglo. Lasi laso example ke neli kethekdun long ke Manja along ta theklonglo. La ita bhata along throksi nerkep ne do. Ita ke Karbi atum ke non ke thak tha lo mane, seta kecheng along ningkan pho throk aplang ke thekthe. Lasi Bihar pensi vangji, bang pharo pharo vangpo, anke ladak ri prokpo Bihari atum. Anke ita kethip ke chiklo la arni, arni season ke adak choji. Ita thippo, anke mo dobom dobompo, inut banghini ke damde. Ale ta malik abang ke dak longle phelang kelong tangsi dak ita bhata ta kelonglo mati. Kalang. Anke latum aphan chingkipo, mahajon ne dak thela thelu chongdoi lang pine pina po po, pon ke chingkipipo, ha Bihari hijan mane aphan po paklempo, aphi abang ke poisa dolo pulote longle hangpo, hala chingkipipo, nampidetpo, dukan doji po, dukan padupo, lasonsi Bihari ke la a-season tin, aningkan tin si Bihari ke nangvanbomlo. Lalo, lake keteng avedet pulo, aron avedet pulo, Sixth Schedule avedet pulo. Anke ha ladak longle phelang longle pute laso apatta pen amatsi ke voter list ta dopo, ajat dopo. Ajat lo, lason lo, lason thaksi Bangali ta neli example kethelong ke. Nangtum chinine hala homeopathic doctor asonsi cheplanglo, Arun Debnath. La asar pura ke Hari Narayan Debnath pu meyong yang ho. Nath Babu pusi pu. Tamane kutei la manjai plang ke Nath Babu pusi kehanglo. Athe Babu ke aman. Seta Debnath amonit ke. Amen kali. Lasi hala neli ta ning dolo, class 4 kepuri ahut, Diphu nangkejuidun amat neli kelong amei phu sede amat, hala Manja town ke asal le ho. Amat ke athengno along ke bhari alang bung do, chek, dak ring dong tu te dak thuk phiji. Laso Nath Babu ke halabangso pensi vang. Neli ta bihek lang. 66 aningkan meyong yang, an lang. Laso ke neli ke kethom lang puri. Laso Husin lek lang du. Anke laso Nath Babu abang ke dukan humti dolo. La dukan kelang po mane non da la Bimol le kepangni, Gopal si le plangni, la itum an la akol morsari dolo bang. Ningkan throksi nerkep vanpo, anke thelo pute, nane arum hangpipo arleng along, biso along rangpo, room bhara enpipo, dukan padobom, padobom, mane ke bangsi chure. Lasi hala dak, ako latum ke laso poisa pensi ako permanent settle ba monong ke longle ta namnaplo. Athe lake kechokche ke neli ke sorkar lapen si pusi mathai. Te dak la Sixth Schedule chinilo ta klemkledet. Lapen do binong ta dithu joi. Mo pen itum thantang song ta ningje hede aja kong kavelo ki lapen Hello. Bang hala BJP Congress bang jong sorkar kali. Alo. Puri ADC ahut ta la doktor ne kitha simlo na. ADC dolong si la Sixth Schedule klemdet ason te joke polo le. Ada ke jok pu mang ban joi joi na mi du na hi hala su. Pu pu det. Lasi ninghang atum ta lam si pachoiche. Ba ane siam atum ne bang kroi kri minti kroi det tibon. Lasi ala hon minana te ilitum a candidate ma Sixth Schedule pen jongsi han si ali bom tangte. Lasi la ilitum a candidate nangkethan na jongsi nelitum ke man ke na Hari Shankar Parikh pu hala industry efficiency dampo la ilo pulo ke Hari Shankar Parikh pu Marwari. Laso Marwari akorte haladak flour mill kam klem do. La Hungkar aphi pu nathu. Dak flour mill bilo aphi bang korte chibong do ma la akleng bang dak longle si order ades damji. Hala bang ta alar khoi ma hala longle si order. Kejor kenam abang ke Bimol si la asopo Bikash Sil lapen ke Suresh Singh. Amatsi neli hala suta mono do. Netum rong asor patta nangchoklemlo pute aningkan kangthim kangthim nangklem pipe. Kopusi duim kon tame patangdet mati konli. Arjulo. Amatsi sar ahukum an atum klem nangkoklo pusi nangpu. Anke aphi kori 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 lo anke alongle loksi 2 kotha 18 sa pen 50 lakh. Anke Setele Mondol pulo ne, EM aphan man ne, kopi ne, 6 lakh. 50,000, oh, 56 lakh. Lalo dak. Lasi ho aphi abang ke nelitum laso kong pen ahut. Along along ponlo council EM hana pinang EM ke Timung Meyong te ho, Congress ke, kopumra EM ta revenue EM. Amen ni tu dak. Mongol Sing. Mongol Sing. Alangli pu chamber along ke KSO atum asarpimar kop BP sar do, pinu tave, netum lu nang pang, pia kam lo kole hok pu. Complain lo, jo, ma longle lason so siting ke nang complain. Ladak ke netum bang pen kethe kere atum pen chini ateng ke mane alongle pu hitame jongsi damlo pulote, yor tikang un-e jam de dak local association di lasi ke ning silo lasi. Ning ke bahar jubom po ajat punang complain nangthon. Lukor patta, lukor mati, kopilo mati koli klem unpo. Laso alu ta, ai ka sa che son ru ru ma son ai ladak pangkep chok. Puli te war phak ma no ki kam se pu. Yo lason pina. Lasi. Lasi lake kethek, lahelo. Kethe aphansi pahai pon mati, amu alam ke. Kethe. Lahelo itum phobombo. Lasi rat atum ta phobombo lake, lasi chini lor kethekthe mane non la Sixth Schedule alam ke. So se si ha non silang hedi. Non ha BJP atum abang ke newspaper tame latum chepaklang daklo. Labang ke ilitum kadokave ta gun lo. Alangtum jongsi non batai MP election aphai lap lapen sorkar alangtum charidet pulo tangte, alangtum labangso Citizenship Amendment Bill abang ke alangtum pachunvekji lapen lahelo alangtum a-issue lo. Alangtum Himanta Sharma lapen te alang Amit Shah alangtum ke ningje daklo. Lasi labang ke chinivek nangpo ilitum Karbi arat atum, Inglongso arat atum chinivek nangpo. Labangso kachini pen ajok nangtum kachini chot kali. Bonsitame nangtum kachini tang an rat aphan chethan nangpo, lapen Inglong arat do-an aphan itum abang chethan lap nangpo. Lapulo tangte labangso alam ilitum khangdun unpo, BJP aphan ilitum abang paremdunvek nangpo non batai election ahut abang ke. Lasi neli, lasi nong ke di, 1 minute. Neli theklong ateng pulote manja ke Bihari ke, Bihari pen Bangali. Bangali nangkechan abang ke amalik la banghini vet apot. Latum akarbar ajoine. Suresh Singh. Suresh Singh pen Nath Babu pu latum ajoine pensi dak ke kevang ahi kaprek pen le kevang dak kali. Business asakor kechibi, pen akamala kechibi, lason pensi abang ke. Abidi le he, abidi isi le he, monit ke pavang ya kethu le he. Seta kevang ahut ke achichi vet. Anke thelo pulo tangte lake dukan klempipo japipo non ke, anut jok la manja Bangali ko-an ma ke-ong abang ke, la inut atiripi pensi vang. Yo la, lasi la ajat kevang loge loge sorkar arso atum ta hubidha pidudet tiken jo. Kota hangpo pidet, license hangpo pidet. To, peningve apor dolo pusi talk show on Sixth Schedule ingdeng 36, peningve studio along nangchetongdun kehai Sar Deuri Teron, nangliphan ta chorolo lapen Philipson Rongpi, lapen Dilip Singh Milik, lapen Padusi Ajay Singh Kro, nanglitum peningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 36 along apor nangchipi pen ilitum along chihu chipur along lapuson kachethan chimum pen rat aphan nanglitum kethanpon pen bidi kadokave an tame kipi thekpot chorolo. Lapen lapusonsi itum than un nanglang. Nelitum kethan chot pu kali, nanglitum ladak pine kelangdun atum an tame kechini pen nelitum jirpo jirpi, kesar, di saruru atum aphan tame itum thansi, thanmumsi, ahok alam pachini nangji. Lahenlo. Penang an atum ke politics pulote pachobai pen loksi klem nangji pusi kipu lasi, labang ke neli abang kroikre, ladak ke jongdaklo, lasi ahok alam than nangji, ahok alam thanlo pu tangte itum cherai kom thekpo, lapen itum thek athekpo. Lasi peningve ingdeng 36, talk show on Sixth Schedule along lapu-ansi itum chihu chipur abang ke kangtonponlo, nangkelangdun akorte ingjir atum aphan an tame chorolo, lapen ansose nanglitum share non, lapen share-olo pu tangte itum asap sap sap tame itum chinipo, chinilo pu tangte itum chinghon thekpo, itum akhei ta chinghon theklo pute mo arnisi ke itum hemprek ta longpo, Sixth Schedule ta chunpo, lapen ason ason itum tame lahin lahin cherap thekpo. Lasi kadokave aphan tame ajo keme lapen adap keme advance yang itum aphan thanpondetlo. Kardom. Kardom.